Mioyo bonsu balondi ba tudiomba tua bindidimbi tua muluntandala tunyika dinene wa Yakondolo TV tudi disanka dia bungi dia kunumanya bavula dituku dia lelu dia dia lumingu matuku a ngondo adi abidi mwenji wa Kasuabanga tshidimu tshia 2025 tudi mu province wa Kasai Oriental précisément mu territoire wa Tshilengu mutubika tusanganyibwa mua Kasumbi Mwakasumbi mwene adilonda njila wa tshibeba tshibeba tshinena udi uhita kudi misoku ya bungi uhita bena bilonda uhita lwamuela uhita ya bungi mais c'est avant wa kufika mu lukalaba muaba tudi bikala ndisanka dia kuyukilangana ni tshimue tshia ku bilobo bidi bishala simu balube mu tshimanya kwa mua malu adi bana badi balela mvula ya mishala hanyuma yanyi bana batshidi mabela ludimi kabayi bamanya nansha ke bualu kayi tudi bavuila nukwenda kumbelu nenu batangila anyima nanu mona tubuji tutubanda tuheka tudi mbisonsa bua kumona mua kunumvuija bulaba bujima kudilomba kabidi dia Dr Bruno Mite Unyenge chef wa maison civile a mfumu wa ditunga dia Kongo mungalata tudi bikala tuenda tuela mioyo ya mavuala ne tumukangamika ni buena munda buenda bonso bena ASBL Lunkonko et puis tumona kabidi mama Anto Mujinga udi muikala ututelejila anyi utumuenena mu tshimenga tshia Londres mu Royaume-Uni anyi mu Angleterre katuyi tuha moyi bena tshilenyi bonso bualu tutuakaja lelu muena tshilenyi bien que musela muanetu aba kua mulumba so amene wo tribalisme to musela kudi muanetu akuba kua ndiadia kaluba wa ndiadia so bamunyongolo miendela munda munda usombela manya malu a kabukulu awu alonda koku ni kunyima wela ni kasala Nanku meme tshimutela mukalenga Guy Kabombo muadia mvita bushala buamba ngoyi muana wa Kasuyi nyimanye nyimuenze tshilema bualu bua tudi mu bikulu bia bakakuenda muaba eu nunku. Tudi tuenza kabidi ndonga muoyo ku makumbu a PDG Germain Tshima. Abu mbua badi bamanya muntu tudi muoyo mulenga mu province wetu wa Kasai Oriental hadi ni maadi a maeba manene akamuhesha kuoku bualu bantu banu ifo kubatua mpanda bantu bikala batua kabidi ba artiste ni musicien chretien moni muamu manya ni ndianyi ni kuetu. Heureusement lelu nyuma musangana mu bikulu bia bwe mu tshimanu wenda wenda usaka tubujanyi wenda wenza tshinganyi to alors tumuela mioyi tumuela kabidi tuasakidila tua manza ntenta bua tshieyemenu tshidi muikala utuleja bimpa ne biakana alors tudi ne mukulumpa muabe mukulumpa wetu wetu wewe dina dia banganyi Janjina badi bambikile ni chunzwa kwa mbumbu chunzwa kwa mbumbu kidina dyanyi ki wewe kimemeu tuwe chunzwa kwa mbumbu chunzwa kwa mbumbu udi chunzu kwa mbumbu ngwei kwa mbumbu ngwa chenda ni mwana mulela wa bina kalenda mwa kasumbi kwetu kungu na kudikasa kuntatu kwa mugendi wa ndaya kasumbi wabelela ng'ombe kumiela bushuwani kadi bindidimbi bieba kimbianyi kwenda bia bunyi to nyuma ndi mwakala peut-être journaliste wa kumpala anyi muibidi udi muteka biamu bienda mwabe bwa kwenza nenda muyuki anyi kwenza neba muyuki mene mene wa umweka kubindidimbi me miaku yeba malu eba dimanya dieba dikadi umvika mu ma enregistrement a bunyi me mikala sonore lukonko lwanyi ndwani udi mutuadije mudimu eu katshia ku buana anyi bintu ebi mbimanye bishi mbakusala binabi mbakutobua lushinyi kua munganga wamanye bintu ebi ayeshi ntshinganyi mudimu wanyi ndi mubanga munshi mua mvula 20. Ndi ni mvula ya bungi mu mudimu mubanga mama mundele nende tshimutula ku mushinga mule to mama wanyi mundele nende mundele nende kuntatu wa mugendi wa ndai wa kasumbi wa belele ngombe kumiela. Bushu ngoma mbakulela nungu bakulela ni ngoma mundele nende kimba kulongesha kuli muntu to tshimutula ku mushinga bwala mama mundele nende ni munyikidine ni mugelo wa chinda kambujwa kalamba kwetu kakwina muntu mukulongesha ko kuvumukaisha na nzolu mukusala kuna ndi kusala anyi mu mukwambile imwe myanda ni londa njile nyovu anyi muhyana kumukishwa mufami wenu to mama mundele nende kwetu kuntatu kwa mugendu wa ndaya mwantumba wa chintuluntulu belele nende chunzo kwa mbumbu ketenga tenga wapo kuntatu kwa mugendu wa ndaya kwa kasumbi wa belele ngombe kunyela tumbo wa chintuluntulu muntulukila bushuwani Voilà, parce que jila tunji sanka jabunyi menemena mpindi ukadi ni bijumu bikadi bwala bitoku binga bya chileleji Ndini bidimu 51 bijumu 51 me kacha kungu bijumu 20 ukavu deja wenza mujumu eu wela kasala ulonda myanda yakala bine myanda yakala bimba kulondela kudi muntu mukwabo anya eshu mbibala mu mikanda mema ndi mudi mwana ni mungadi mubimanyemu uli mudi mwana yeba nangu mwami ni chintuluntulu Chintuluntulu. ntumbu wa chintuluntulu. Bon, nimbanga ne bane kakonga kumpala. Mumuji bualu kala ngamba ni bantu kwa ba kumanya miandi akala ba mu bibliothèque bya ISP ba kwa bina bafunda malu amafi kadi mundu amene wencha chintulu ntulu mwe kwa amene bakishi ba ku communiquer bikwapo. Alors lukongo lwa kumpala ndwani ngambila mu tusunsa tusatu. Bakwa kalonji mbumbuka kwe. Mukwa kalonji mwana wa Chimanga Lwasa. Chimanga Lwasa uvumulela mukwa kalonji ni mukaji mpunga. Mpunga amulela bana babidi mulela kabulu mpuka kulela ni kalonji bana benda babidi abo balelela kuchitanda kuli kwasa mwena kalenda kwetu bifuma nangu kuchinyi jiba dituli bafuma kuli jibansamba tuli bamanya bali anjile ni biya hashisha muntu mukulumpa vumuli anjile kuneku gende dina mukulumpa ilunga ilunga kavumwenda ngayenda to vumwenda ni bine genda babidi vumwenda ni kanyiki nsunzu wa kumwanza mutante ni longwa mukafumbu ni mawela malamba wavu kusomba kumukuna wa ntalanyi jila wa mwine jitu umbuyi kumukuna wa ntalanyi wavu kusomba kumukuna wa katenga ke kuvulu banza lwenda umana kusomba kumukuna aku bavu kumwendele kuli nyanende ufuma kwavu kwa mugata wa kwa mwenza wa ntambo nungu ilunga waika musungwila musulu wa kazeze musulu owu udi hakachi ha misoko isatu mubina kalenda mwakasumbi ni mulukalaba ni muchibata mongolo wa mukendi mumana kusomba nenda basumu mwana wa mukete kuli nyoko kudikasa mumusumina kumusulu wa chichimu bwanyi meme chunzo kwa mbumbu nyidulu jika mwabuli musulu wa chichimu hali umbuka mubina kalenda mwakasumbi usabuka muyi hali ubanda mukuna uhweka uliusabuka uliusabuka nsalakani ubanda mukuna uhweka deja ukari umana kuhita chichimu nunkwebwa kafika mumilemba ya mwadibwa uli uhweka uhweka mudilenda ubanda usambuka katobu ubanda mumilemba ya mwadibwa kimwabwe musulu wa nungu basu mwana mukete kuli nyoko kudikasa mukete wayi kwende ni mwana mukasa jula hashadi ilunga wa mulondo bwakasamba nyanenda nikacha waye ni mwana usamba hadi ufika badi babigile ilunga ni mwana bina kanyoka dikasuma mwana etu kwa bujina hadi kulamati ilunga bwani wabina kanyoka kajivu mfume henda nukudi bansamba bukalenga buvu bushala kudi ngumwimbu ngumwimbu kiye mulopwe kadivu ni bakashibenda babidi mukashenda mukalenga mwadi kimansei mamwenda wakalumbu Mwimbu ngombani kumwimbu ngonya. mulopwe Ah mulope mbaluba sumani mfumu. chef Ah, chef. uvuni bakashi babidi mukashenda mukalenga mwadi kimanseye muto wa lubanza kima mwendo wakasonga kalumbulu wako muto wa lubanza mulopwe wanumala uvu mwenzeje mufikilu kwenda wa bugalenga bwenda wenzeje mufikilu wanumala akai mala mukwachi ali mala mukwata watutu mansedi ngo mugudiso kasonga wenda uvu mwanenda mulaya mpasi mumuvuyi mwana abuta wa mwaka songa nseyi ukavu muye mwenda uli yuhotula mwenda mulubanza bwa mika uyaha lubanza nimba nyoko wanyuma uyaka mwashila nzubu mwenda wadi mulimo mwasa kuli basadidi bwalu kasongo kavu kose ni bilumbu mwenda mukavu tatwenda muntu mugulumba uli wamba ni mwaka songo wanyu gwina mwakugenga nangu to ulimo mwenda wa mukalenga hadi nzubu mumana kushika mala toka mugulumpa kwisu uli ukonga ni nseye uli kweyi bali bamwambile kuli basadidi ni ukonga nseye lelo nseye ukali mwaka songo wenda nzubu mushika ni lishika bataha ni bulaba ukulumpa liwamba ni ka kasonga wanyu bumwana ni mwana abuta gidi kama kama diavu adi hotula mumwenda mulubanze me muchika lenyi moyo chilo bwana ngugene mwagule kabili bugalenga to mukulumpa waiguli nshinga mpemba nshinga mpemba kivunti itaguli jibansamba uli umwambile ni mema mufu chilo buhu kasongo mungu wasolo mutu bugalenga bwashali bwakasongo wanyu wakumuta walubanze kiye kalumbulu abili ngabushema mukulumpa wadilongo mubikanga bana ba muntu yuli bashali bafwila ngwasa walumu ewe ni bugalenga mbwanyi meme ke mwina tawe mwina mavu mukomba buta bwa bushika bwa tabwa kumpala kasonga mwana uli wambeni meme ndi mulaya kubyanza bukalenga mbwanyi bahandulu liditunga kuli bansamba bihesa bibidi ewe niyenda mina mpale kibe tutubigile ni kulupuma ewe niyenda nzala ni biyola bya bwedi kuli bansamba bana baditunga badiungushi bali kuli nshinga mpemba kumwambile ni atuchivo tetu ni mukalenga muhela kituvutumwa na nzala ni biyola bukula kibe vubutushika munyungu to nangu tusungila mukalenga muhela uluchala bwatu uluchala bwatu chimuna nzala ni biyola wabambili ninga nayi mumbazi yenu abili ngabushema nandusungila mukalenga muhela uluchala wabigili bana ba muntu bonso babili wabambili ne ulu yeni yenda nshima ewe yeni yenda nzolu ni makula ni mambuji tuya nayi kudiji bansamba tutokulo nayi kubekishi bitwasangana bambule bele mu mayi abi kibya mukalenga lushala mulinjila wa bukalenga ni lukutukutu ni bulingilingi bayilu bilu kimbashinga kana to ebuye ni byende ebuye ni byende mukulu mpenda mukwata meya mufufwile kiye mulo Nshinga mpemba. Wambile bua kutshina meyi a mufufuile, ndi nkambula bintu bia kasonga muana badi bela mu mayi kudi basadidi. Bua ntatu tubisana mu dinda, bukalenga bukumbanyina kasonga muana bua kutshina meyi a mufufuile. Hadi biya nabi bavu diba dia 17 heures dia kashimba buenyi. Buanyi meme tshiunzo kwa mbumbu ndi nduludika mua budidisha bansamba. Au toto mukara wa mwine ditu utangile njila wa Lubumbashi. Au toto mukara dia lemi utangile kuliko kulia dia bakashi na umona chibeba chihueka. Au toto nachi mutru wa 50 km utangile kuliko kulia dia dia balum na umona nsesu muluhe na umona mwele muluhe. Nsesu muluhe mwele muluhe. Chilonda muluhe bimana nangu kibi. Etu ba pinya tubisana. Bidi kuoko kibi bikwata na shukuri bwanda kuri ba mama baluka nabo suge buna. Na kumona hanyuma aho kichimona amesu ni dijibansamba ulonde kilometre ndambu umona dijibadi. Hadi bubaye bwakala bula mudinda bali basali. Wapinda bidi mu province kai. Bidi province kukelemi. Ah province wa kudi Tanganyika. Tanganyika Kalemi siki chef lieu. Sike kimwabu dijibada mwana samba pindio. Hadi bu bafika. Basanga ni bintu bya kasonga mwana biela mu mai. Mwaka songa nsevu muvale biyamba yamba muvale ni mwambule ni membu ni ndibu. Mamwendo wakalumbulu muvale byenda. Mwaka songa nsevu wabandi hambele maboko tegetebu mazaza kasonga wenda lya chimu. Uvu mutula ni nsala ya bukalenga ya chifulu muyiteka ampala chibungu bungu jela mai ya bilonda ngoka mwinjila bukola bwa juhungi lya lihangela lya ngwasa walumu. Hadi mwaka songa lya njila hambelu uvu mushiye ngunda yende yakahelele ya maminu. Kili bamba ni nsevu wakadi mangunda. Bina changa segi ka mwangela. Ivu ya maminu myanyika hambelu livu lya mwanda mugulu ngondo mwanda mugulu bwa kwehela tuishi. Tuli mwagala tudi ngunda bo muvwa ya dikuna. Hadi bina changa chaka songa mwana babweli mumbaza benda bato changa. Kika hichile ni kwa mwaga songa kuja tangunda ya mwaga songa kumakasa hadi ngunda ibozeka. Mwaga songa uri wasa mwali. Uri wamba mu mwali ni belele webele bela kasonga wanyi. Chisumbu cha malenga mulelanga yenda muhitabali basambombo memu gwinyika lya mugichika nungu hadi tumba bali munzu bukumba kwa bangali kanga mubobo wachidila mubwelu mpuku munene gatondo tubwenga mutumba lompuluka songa wanyi bana babina bana bana inanyi nyembo wanyi heba kumbelo na muye gulwendo mugenda bifu byaka na we muye gulwendo mugenda anyi mushala bamengela hashi ngundya mwaka songa we babakali bazaza kasonga uri wamba ni ajibu lya mawe bina lyenda bali bamutetuko twino bumva buto mvubu ni chichi cha lihangela lya ngwasa. Kasongo uri wambila mawe ni mamwenda ni mwaja no waji lyawo bobukelenga mvumo kusoma karibu ngunde ya mawe kika mwangela kasongo uri wamba ni badi bananga ni bandonda badi bambenga ni bashala kasongo ke mwenda ni mukwa kalonjito mwenda ni bantu anu banayi mwenda ni chiyamba chikune lilenga bashali lilya momwe lya chiyamba wasabu ni ba moyo mukola basatu basabugiri uba kwa mulumba baba kwa ngambo batu lya munemu lya kasansa balondo mayi ndambu kikuvwila mwa mwabuli tubota kumpengo wa lubilanji lya munemu mukasansa balondo mayi ndambu bavuli mukalala mukalala kimukali mukwakashila mwasemu bahi chili kuchitanda chili chasamwe na kalenda batu mwabuvu mwasa chilamba chakala cha mabayi basabugiri mwabawo batu kwa muhompampanga batahinsanga mu bilu banga batu nchinta bavu kusomba mu chitandayi bavuye musomba nabo mu chitandayi mbanganyi uvu musomba ni ndaba wanga shamba ni bo wanga shamba ni chitolo wango segele bashadi kuti bansamba nzala ni biyola kuhita ushuka bukuje songo luma umwehele mwiyana mujika chilembe wansa kabwenga uvuni mbwa yende bidi wo mutogoloka ni wo mukunza udi usabukila mubakwa mulumba baba kwa ngambo udi umwana mwishu ufime mukalala udi wiya tuvume ba mujinda udi usangana mamu wosha mukele mamu udi umwana mbwa udi ushuka kugulu udi wamba ne yimbo nya chisukwanyi nya muntu adi utangile kuri bakurenderera bagaji udi umwana kasonga wi nganyi chimanga wi udi mukwebe jini wodi kune kunganyi suwe uvu chimanga muntu mukunza muleha mwikale ni mikolo ya ya bibende udi umwebe jini wodi kune kunganyi yedi mukuri munene mema chimanga ndi mfumo kwetu kuri jibansambe ndingende ngebatatu mogunyi kasonga gadimbi kiyeye mamu kumwambile ni awudi ukebese kitatu mwene wobumvu meme kimuka cha mutombuka muno wakasonga gadimbi chimanga wasombwa chini sanga lya bunyi bwani hali vikije lyoshe lya mugela tubanda hambele wale wahatulunyunyi yenda mwabayi vuenda waseni yambuta mwinjilamu byajanga nyigukumeno mwaba byabandi hambele wa chitandayi hadi fika hambele wa chitandayi luwamba tetwenda mwakunyini tatu mwakunyi wanyawo tetwenda kimwitaba mwoyito chimanga wabangile kalaba kubino ana mukaja kasonga mukulumba uri wamba kanyembo wanyi mwono mwanene kwa kalabi ni ba kumwita bano moyi yevu kumalo wa makalenganya mukulumpa wita bimoyo wa muhinga jidende chimanga wasombo mukitanda wabangile asambuta kikumunyika buli alo asambuta. Ah, bushuwa. Ah, wase Chimanga lwasambu tombi twajila mwaba mu ah, chitandamba. ah, ah. Tungulukako. Ale chimanga usomba muchitandayi wahe chimukaji mpunga mpunga ngwabile chitolo kikulela nenda bana babili kulela kabulu mpuka kulela ne kalonji hadi kabulu Anyimana kabula mpuka kiweto kabeka mwanga. kuli ko Tutufika kamwa kwa gusu. ah Mbamulela kuchitolo. mbamulela kuli mampunga kima mwenda mulela bana babili mulela kabulu mpuka kimukulumpa kulonda bukuli kalonji bana bachimanga lwasa hadi bamane kwenzeka nangu kalonji wakumbanye liba lilimo okuselangana bamutumu kuli kakwenda kasonga kadimi ndaku kumukuna wakatenga ngali mushedi kasa ukalonda mukaji kabedi uye kulela nenda kuleka bakaji Imana bakwa imana wakwa mbombo. Kudi mkono wakatenga ndiko heba mpinje. mukuna wakatenga uli hakachi ha matunga asatu bina kalenda mwakasumbi ni mulukalaba mubina chimanga ni muchibata mwongola wa mukendi mukuna awili hakachi kachawo Tunguluka ku misoku histoire. isatu bali bamutumani ndakukangata mukaji uye kulela nenda hali ukwasa lwendu bwaka kalonda mukaji kumukono wakatenga wayidi luseka lwa lukalaba hadifika hampala ha mukuna wa lukalaba wakatoto bwalu mwashi wa kumpala mwabawu mbayombu bayombu kibavu basomba bina musambuti yakwamba ni kansango lyoli wa bayombu mwanga tambujani muyenenda muyenenda kwabo ku bayombu nanguvu musomba mwabavu muyombu wansamba ng'ombe badi bamwambile ni we nawe kumbana kasela kabedi anyi kabedi tutwenda mwambe ni ng'okusela nzala nawe ulala ni nzala mafuku kala bafundanyi kalonjuli wambe ni hanganyi kumonanga nini mwina kabedi awo hadibi mwananga nini kabedi kabedi wanangi kalonji mufu kalonji mwikala ni mpala wa matengo uvu uvu chilembi Mpala wabishi wa matengo muninchi. Maheba Ah. pindiwu dilibe dili bwamba ni buka buka mamwenu mamwene nda wakalonji wanange kalonji bikola uli wambile kabedi wende ni ndaku kumpenga kwa musulu wadilenda wikale ukamutekele nshima mwinshi mwa chikuyi bwanyi meme chunzo kwa mbumbu ndi mumanya mwabudi chikuyi achi mwaba hadi bisuku bya habula habula kumpenga kwa musulu wadilenda havu muchi muchi awo muvula unono andeno nontrwa akiriza walunda bulwa kuli bachosha magala nangu kabedi vuka mutekela nshima mwabawo Muchiku yamu. mwishi kwa chiku yako kalonji aji uvumwambila tatwenda mwenu ni nikala ngihata ngiyandala kuninzala bwa kulama makasa makasa adi mwabu mwehela adi angula adi ukumbaja mafuku anayi wasongo milabi washila bama mwenenda bonsu bachihangu ngasu kikumunyika buli akalonji milabi Kushuwani. kimushindu vubyanzeka mfumu adi ukumbaja mafuku badi bamba ni kabedi wanyi mwana wa mukalenga kina mwaka kengele chintu to kikutuma buku bakaji batumu wajambi bwa ikala musadidi kubaluma batumu mutombo ni mwamba kimukwanga ni mukwansumbi avubu batukili Ah, ojambiya. Ojambiya mukwa nganyi mukwa nsumpi. wajambiya mvuvu batuma musadidi pindiwu kabedi kivu mukaji musela wakalonji ale pindiwu mutombo ni mwamba bava batuma bwakala kwashila kabedi nzubu ni mwono mukalenga kina mwaka kengele Eyo. chintu to hadi batula kuchitandayi kabedi lelako ni lelo wewe kalunji wakuli munu babu batuma bakajibenda ki badianjili kukutula lulelu ki kulela bu bana mwana tuli tubigile ni mwele muyombo mukwachilanda mukwachuluka minyimu kwa mwele kasanze ni mwele kachindi kabedi kavu mwanji kulela to kabedi wabangi kulela ki kulela yeye bana babili uvumulela nganyi uvumulela mbuyamba mwanenda mwibili kingongolo kingongolo mulela kabe yangongolo mukulu mwina nyemba kwetu kuba kwa kalonji pindiwu mbuyamba kili mulela bamukwambika wansenda zenza wabadila ngunda mwene chilanda mwene chilanda mwene ngundenda kushala ushomo na mwayi kabeli wahika nsudi kalonji wahinganyi wayikanga tamachi Nsuji wahiki bishi. jisama musama nsudi Kadivo dia bwalu bwenza to. to kalonji wajuku wahinganyi wayikanga tamukaji chibobo chibobo havuyi kili mulela ng'andu ni lutumba king'andu kashile ni lutumba gwidila bwodo kalonji ke muchoka to wahinganyi waikangata mukaji mukobu kima nyembe nyembe kili mulela hoyi mulela chisamba badidi amwa mwa mwachapa kulela ni mwa vita mukendi Ah. bavu batuma mukendi mbangile Wakayi mu kwa chaba ni wakwa hoi. hoyi ni chisamba mbaba kwa kalonji kula bobu mbine kabimba gote wa bina nyanzala mbasambuka habu dia mumu pindiwu kalonji haliwo mwana nangu balela mukendi nangu bavu bamutume nabu kwenda bwenda ki mukendi Mbangila bua nikala asa bana bakabedi wanyi nsala wa bukalenga yeye mukendi amufua nunku kimulela to. Bushuwa. Pindiye hadi balela ye mukendi kikalonji kuinyika bukwenda bwendawu ki ntita mukendi udi mulela bakwa mukendi kudi bubashila nsala kudi bukwenda bwenda bwakala kwasa bana bakaba ngongo lumukulu wa munanyema. Okay. Kilulelu lwa mukwa Kalonji. Okay. Kalonji mumana kusomba haleyi mafuku abunyi bantu babangi kutangalaga mu chitandayi bumuvu babikila chaba nini musangana wakwa chaba mulombo bumuvuni uvumwangula chimanga kumudilo wa mukelawo kimuka cha mutomboka muno akasonga limi kibakwaka muno bali kwa chaba. Mana kusomba bana ba mwina Kasai bumuvu buni mfumu chochi chikondo achi bahavulu bu mfumu wavu kuhatuka mfumu wa kumpala uvutangila Kasai Oriental jenda jina uvo kalamba mangola bakamwenza kudeta wa chingoma kuli ngonga hakadya ngonga nkwasa walumu chindonda cha ngonga uvu lumpungu muyembi hakafa ngonga lumpungu wakanga tangwasa chindonda cha lumpungu uvu kalamba bashiya kabuya mulasha chibangu nyamanga wakolele nkumai katomba kampamba kabula mwene lulenga. Ah, wakwa kalambaye. Kalambaye. Okay. Katomba ke mudya bukalenga to muku akalonji wavu kwanga tangwasa achikondu cha chiyamba wakachi wa mintenga kimbukola bwenda ngayenda to bukola bwa bise binene bibili chiyamba chikuna lilenga ni muku akalonji musanga bambi ni kitini mwakala tukalambula nulumpungu to twangate hetu ngwasa walumu kidisonga buli achiyamba bise binene bibili chiyamba ni muku akalonji kutwila machi achiyoyi ikumisha chiyamba chiyamba kushala chiganda muna ati chiyamba kuyakwa lumpungu ushala madamu wabatoka mwana vukulubesano wabatoka lumpungu liwelesha mudimba bwabadi bamanya mudimba kumihaka bambila bayenda wa bwanani mukajeba muyo liwenda kukeba lumpungu wenze maya mayi bwakudya yika mutekela kubesa wenda bwakulala ikoko Kubesa kikwe. unzubu wa bukalenga wambala. Ah, besa nzubu ambala. Ah. Ah, okay. Chiyamba mumana kubwela munzubu bwana wimbila ndrever wavu kufika musenkeri seng badi babishe lumpungu uli mukonkani wapi madam lumpungu uli wamba ni mukajebo li munzubu mu bakunzulula chibi chibi chidi unzulukile batoko matwalete kutuku byoli kutu kali mukajabe nda wayi kaba kai kai chi kukeba ikwamba mukulilu uli batoka ni ah kubela ba chiyamba bakwaka lwenji bamba ni uli alya bantu lelo waje ni wetu mwasi badi bakowa mudi alumingu bateke ntuku dikumi nibi bamuteke hampalawo utuchika mvula wota munyi badi bayela babikilisha mfumu nsabo wa bebemba kuye kuyita mwabewu lukengu wava kuba kuyita ku mwabewu hadi mfumu yonso imana kungwila badi bela lukunku ni mfumu iki yonso badi bamba ni ngushala mfumu mwehela waba kwa kalonji kikuya bunidibwa mwambula hachihoyi kijibe didiba mubikile ni kabengela wakuvala mbwata hadi batoka bamumona muvoyishe ya mukala kabidi ni meso amahudi muntu mukunza watetete badi bamba ni mwaka nini bukalenga bwino badi bamba mumulimbani chishisho wakumutenda kabengela omubikile lende lya muchiboko kikabengela ngunanga nchibulanga su mwana ombushika shimbula likwenda noma mwenda omushimbula nali libwa nshimbwa mukangayi ndibwa mumana kusomba uvo muvala dira wa malakanyu ulamba ni hanshi Jiboso muchibata. Kimuchibata kikwela bumulimbani nganda nganda lambula yikabengela mpanya mutombo lambula yikabengela kabengela ngwaka lambula muntu ngwakulambula chingeleshi kidibwa kuya kuneku kusomba mubukalenga kubanga kulombola Kasai konso. Hanyuma ha bamfumu bawateji babe bavukumpala. Bonso ye washali mfumu. Wakasai konso kasanga. Wakasai konso. Kindiwu mumana kusomba ngoma uvubanga divumana kuli tumo lya ngondo kuni kumafuku 30 ni dimu. Tini ngoma uvuma. Bimba bimba no mampundu. Ngoma kai. Bimba majimba. Ah. Bimba lumembo. Ah dibo musomba ulo uja lumembo. Pindiwu bavuba bimba bishisa nyimba mwina muvo mwimba bo mwaba. Bavuba mulambula bimba kabengela kamangamba bamubikile nshishiwo kumutenda kabengela munanga nchibulanga sumono ngushika shimbula likwenda no mwendo wa mushimbula nali libwa nshimbwa mkangai. Bantu bonso bavuba mulambula dibwa hakufwayi. Muma 50 51 uli bana bende uli bakonkani mukaje winshila nganyi mwanenda wakumpala kishikika wa mwali mwika uli wamba ni meme kidushala ni bukalenga jina ja mukaje ah mukaje vo bukalenga mukaje vuke bukushila siki bukalenga bushuwai ah bumuvudi bwavuyi mungwasa ngwasa mutomboka chuvu mushila kabengela wenda kali kabengela ushala bayi kakeba anibina kalala Bahetshi tshiji bua muntu wa bina kalenda diende dina mutombo musenji wa ngenda mwadi. Bavua basomba ne mutombo katshikiye kuambila lutongo wenda ni kuina mua kulekela mulunda wanyi eu to nansha mema mufu hadi ushala ni ngwasa. Pindie bavua bahe bantu bakuabu bamba ni lutongo mwana wa mutombo musenji. Binagalala bajuku mu tshiji tshianyi bukalenga bukali bua binagalenda bakosa ni bilumbu anyi kikuya kakebedibwa uvoyi kote ya nganda nganda. Kuiye nenda kuyenda milimo Kuluilu kuiye nenda kuchibata. So somba no bukalenga tetu bana balitunga ke bali bakuhesha. Ndibo kushala ni bukalenga. Lutongo vumu kwachisha. Bindia hadi bubamba ni shikika wamba ni shala ni bukalenga. Kibana badibo kwamba ni totawo. Kalonda ko no mwina mono mwina ngwasi kusomba mungwasi. Shikika webe mwimba kuli ngombe yaba kwa mukendi wabina mulumbe ni mwaka sumbini. Shikika wa mwaji muika chile maka yufita uhala ni ngajimyoshi. Mukwa kalonji ka kuitaba bo muntu wanangu lombola to. Kalonda mono mwina ngwasi. Ki kalonda bu lutongo lutongo wavu kusomba mungwasi. Ki bugalenga abo. Chilumbu cha bugalenga timanyikila hinawo. Mwana bana betu bakasai bantu babunyi badi bangemeshe bikola mbelekela wobu ntendelelu bakalonda wa Israel. Chilumbu cha bugalenga ngame tumanyine hinawo baloka twino malo wa bugalenga to. Aturi malo kuvuluisha kwetu kuturi tumuka. Balo mukwa muntu mwa kumva ni kudi chunza kwa mbumbu nyoka ko sabugalenga mbumbu ko mbwa ye mwanyu buto. Taka twino mwabito. Même si biju amba c'est des donc de l'histoire vraie. Badi bidi ku vérifier ba bantu badi belangani ku vérifier kuma ni mbienda na ngwangi mbienda na nguto. Mais tumbuka mwa usena balo kudi bantu ko ku odumani ku ino muju wa bugalenga ku ngoto dujula nu je bang chana na chana. Mona chima pinde bakishi betu bagala kala. Avant te tubuela mu wami ndi tubuela mu mwanda kai. Tubuela mu ntendelelo. Mais avant te tubuela mu ntendelelo. Kala kala ona kajibe divu muntu somba mu bugalenga buvuga bwenda to. Mikishi vu mujukile. Bangamba ba mujukile. Kali mpinye tukali tumona mfumo wa kabukulu. Twakula mu contexte général anyi mu ka konso anyi mu chibujimasi. Mu chibunyi cha bantu. Udumona muntu ni bugalenga. Umona bantu bikala kuluseka lwenda babunyi bikala bajinga bakala no bagalenga. Bakwa bina balika ba ibena mashabu bugalenga to anyi kabe bakabwaba kudidi kudi bugalenga to. Balobanga to bugalenga basomba ni mungwasa ngwasa kayukwata mudilu bana kabe ibafwa. Mbino kwamene mukasai tukali bejimishe bukola anyi nchinga nchina. Bintu abyo bili bifumina kuli mbula matadi. Mbula matadi uvuwenze uliwenze ni walibo kudibanda kuli ni bya bya muhesha ki uli wombula uteka. Kala kala libo kudivuli londa munyengelo. Muntu uvuditunga disungula lya mwobu lya bangambwa babo. Bamumanye ni ewu mfumu wabi kuli kampanda uli ulombola nga nyeyi. Kadi ABC mbula matadi ukali wombula muntu uteka bilondeshile bintu bili nabi anyi wabu kumpala kwa kwa bugalenga kwa kulu. Dibali awa mwana hebeni ngakafuila mu buloko. Bugalaga mu ngabo kali kuyini chintu to. Kasi baba kwata no muntu mwine kala ni moyo mwine bugalenga bakwata bakwela mu mboma usama. Eske kubalube ku kuchituka binsamu mina ye. Bukala kala ntendelelu wakala kala. Uvu ulonda dibuku dilonda munyengelo. Bantu bakala kala bavuni bakishi bakishi mbanyanga kuli bwaka bulibwe ni jeunesse. Mwana muli chikondo echi muntu mukulumpa waditunga uli umukonkani tawe yakwe ni nyagu bino mpungo muri mwanzambi. Tusabata tukuri mukatalo na tawali ati natukumaga abana babagaje uli ufika mukatanda ka malala kasi uli wambeni anyambulla mwaba muntu endishi tusabata tukuri mukatalo na tawali muntu yakwe muntu yakubina mpungo muri mwanzambi wakola kai muntu mukulumpa waditunga uli uye kubina mpunga lwa makasi wamba tutegulere moru That's the fort. Tusabata tukuri mukatalo na tawali ati natukumaga abana babagaje uli ufika mukatanda ka malala kasa uli ubula libe jidi mwenye jibi uli wambeni muto mukanda kuli wambene budi biji hakalya bo hakanobo ni bakaye babo bali bano bayambanga nyini mbayona yona ni yona ni lyulu dileha ye ni lyulu na lenza sebe cha ndundo nyunyu ujenza buntu wanga jini yona kachwa bangu kutendelela mvula 30 kayimwanji kwenze byali bya motere na nshese kuma tetu atuvuni wetu ntendelelu tuvuni dinanga muntu mukulu anyman wamani hatuvani wetu ntendelelu muntu kadi bashimije ntendelelu wenu wenu wetu ntendelelu ntendelelu wetu uvuwa mikomba akalewu dibakatangeli chishiko kutangela lya mo chances mwana nansho gusama bantu bakulumpa bachota kibayimo kuya ku midimu to. Bakonkana bua ne udi usama bua tshinyi? Bateta tshia mua kuenza anu ne ajukile kulu. Kakuena nansha kuya kwa ne mwana kumpitadi. Kadi ba mpindieu Nzambi kuhatuka ne ya bidi amanene. Muntu mukulumpu wafuami mbabatuma musambu mu tshitanda kudi mukaji wa muanende yeuja mashi. Bushuwa. Achi nchibindi. Inyunyu ibatuka munda we nyuma musambi awele nyuma ibimbi kimbili kimpim henda na ulamba ni maja ni mwevu ni nje koko muzabi byenda bilamba hanshi. Buli mwa kuvuala bulumbu bwa kwakula bwa kwakwila mwanenda ye usamanya. Bwa kwakwila mwana usama bijin kuvuala bulumbu. Bavu bavuala bulumbu bwa kala muntu ye muchijila. Bwani anu banganda muna kuli bafa banyi manya kuli disama difu. Bulumbu moni nchiganyi. Bulumbu bwa kala sibukulumpa bwa kala ntendelelu wa kala wetu wa bangambo wao. Wabishi. Muntu uye ku musebu wa kula udichihecheleka ni bafa benda muntu ujukila kulu. Kadi musebu ntendelelu wa kala kuni babile ni manga to balu bena manga to ni misebu kumbe. Ntendelelu wa kala. Dibungu divuni luhemba. Bavu bamba ni we mikomba kaleu dibakatangi dikishiko kutangila lya mo chances. Batela batani baka bolu kampandebu anu muntu e umvwe bimpa udi nenda amulekele. Muntu aulekele. Muntu aulekele. Pinje bantu bakadi bafoka tuite musebu to. Muntu ni mwana mwana abusama. Yeya uye umuhongwela wali hongwela uye kuenda mudimu walukile umushiye udiele. Uye mulitunga wenda wambe ni wowanyi. Kubela muhanga. Lolu ya nenda mwana wabushoko bela kuhanga. Uri mwaku mwakwila wamba nangu. Kibwalu kayi lukinu nduvula mu bantu. Bwanyi meme chunzo kwa mbumbu bantu mbejimije dinanga. Kiba china bananga mvu bantu bakala bananga ngano tu. Bwalu nashi mukando wa Nzambi mwine sudu amba ni dinanga. Dinanga kikehela. Mwine kwa mwene kumpala kwa mukando wa Nzambi kuya mu balubemu. Tukavu deja ni bidi mukando wa Nzambi wa mbebi. Byonso. Bomu di dinanga. Dinanga. Bwalu mpinje tutumona nashi ba pasteur bin. Kusana pasteur muvala ngochi wa makutabuni. Mwinshi mutelu wa makutabuni kwenda mukala ni luhangu mukajenda mukala matama nsonso. Kadi udu muambulula mu mayo udakola mu français. Bien aimé alléluia. Que Dieu vous bénisse. Pinje du mwanda muno muchulubao. Musana yenu mutelu onsu mudika. Wa mungolo bondo. Wa? Wa mungolo bondo. Moni jinanga jina shimo eglise to. To. Usandi bidi muntu itakumpala ufila kudi makutamu dollar. Bamubu bamuela Nzambi hambidwa kuchimpompe wamani wewe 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 beneshibo beneshibo. Hadi bako abonso kabaini makutaba naba beneshibo mushindu kai. Kansunga nsonga boidi mu Nzambi.